Þá höldum við áfram hér í föstudagsþættinum sem tekin upp í pakkhúsinu eins og svo oft áður og nú ætlum við að beina sjónum okkar að handverkshátíðinni á Hrafnagili sem haldin verður næstu helgi en ekki ráðnum í tíma sér tekið eða hvað æstir? Jú, við erum klár. Það eina sem vantar skálar og tjöld á útisvæði og sýnendur og svo getum við tekið á móti gestum dagana 7. til 9. ágúst. Já, sýnendum, eigum að byrja á þeim. Þetta mikil fjöldi. Já, þetta eru 85 sýningabásar með 94 sýnendum. En það ekki öll sagan sögð þar því að við erum með handverksmarka 3 daga á 5. dag, 1. dag og sunnudag. Og samtals eru þar svona hvað ég var að telja saman, svona 45 sem sýnendur. Sem bætast við, já. Og á laugardeginum ætlum við að prufa í fyrsta skipti að vera með svona lítinn huggulegan matamarkað úr Eyjafjarðarsveit. Þannig að þetta eru semst íbúar sveitarinnar sem eru að koma og selja mat. Og hvernig mat? Broddur. Náttúrulega og það eru sultur og hérna rababari, grænmeti og svo verðum við með kornhænuegg. Kornhænuegg? Já. Hvar náður nú í þau? Það hérna íbúi í sveitinni sem að rækta kornhænur og hérna og ég setti mig samband við hann og spurði hvernig hefði ekki áhuga að koma. Þetta algjör delikatessi þannig að við verðum alltaf að kornhænuegg. Að sjálfsögðu verðum við að hafa það. Já. En það svo gaman að sjá hvað þú ert ofboðslega áhugasöm og sko lifandi í þessu. Þetta nú eins og þessi fyrsta hátíðin sem þú stýrir. Ein. Og svo þetta hvað, 27. hátíðin? 23. hátíðin. Já, ég gerði mér ekki grein fyrir þetta, væri búið að halda þetta svona oft. Nei, og búin að haldin samfleytt í 23 ár. Já, og hvað ertu búin að stýra henni? Þetta lengi? 5. hátíð mín. Já. Þannig að þetta alltaf hjá spennandi. Nýja sýnendur og það sem gerir þetta svo gaman, það að við erum, það alltaf svona ákveðin kjarni sem kemur til okkar. Ár eftir ár. Ár eftir ár og þessir aðlir eru alltaf endurnýja sig, alltaf að koma eitthvað nýtt. Og svo og ég var að skoða með tölvöldna, þetta svona þriðjóngu sýnenda sem eru nýjir. Já. Á hverju ári, núna þessi 5 ár sem ég hef verið að stjórna. Já. Og svo gaman að sjá sýningin endurspeglar nákvæmlega hvað það sem að gerast úti í samfélaginu, í handverki og hönnun, að þetta eru sýnendur af öllu landinu. Og, já, þetta ekki bara norrlenski sýnendur. Nei. Þetta eru af sýnendur af öllu landinu. Og hún að breyta svolítið sýningin. Hvernig? Það undanfarin ár hefur verið fatnaður og skart sem hefur verið stærstu flokkarnir okkar. En það semst að breytast og þeir eru að jafnast allir flokkarnir og það að koma meira handverk aftur inn. Já, og hvernig handverk svona, hvað þetta að segja? Hreyfotskurð eða hóttnum Nei, það bara meira, þú veist þetta, prjón. Já, þannig handverk. Og hérna, það og svo, já, prjón, fleiri aðilar með leður. Já. Það nakka sem eru að koma til okkur fyrsta skipti. Og hérna... En einhverju að sína skó, ég bara spyr svo. Já. Haldóra sem var hjá hún fékk hönnunarverðlaun 2013. Já, þú veist að konur, við erum alltaf svo veika fyrir skó. Nákvæmlega. Haldóra að koma og verður með okkur á þriðju sýningunni. Í röð og hún úr Mývasveit og að vinna með íslenskt hérna hráefni. Og alltaf að koma eitthvað nýtt, alltaf að bæta við. Hulda, þú ert nú búin að vera þarna í nokkur skipti. Já. Af hverju viltu taka það? Þetta bara frábært hérna, tækifæri fyrir mig að koma minni vöru á framfæri og sína hvað ég að gera. Maður hittir viðskiptavinni og svo mikið af fólki og það það skemmtilegasta. Það þá sem að maður fær þessa nálægð við fólki sem að að kaupa vöruna eða hvað. Já. Það ekki mikið svona... ljóti íslenska response, bara viðbröð við því sem varst að gera. Akkurat. Jú, maður fær akkurat það sem fólki finnst og aðalega náttúrulega jákvæði viðbröðin. Já. Þannig þetta alveg meiri háttar. Hvað ertu helst að gera? Fyrirtæki mitt heitir Hjartalag. Ég hef verið að semja ljóð og setja yfir og svo á fallega gjafvöru. Já. Og hérna verið að bæta við ár frá ári. Þannig að ég Hvernig kom þetta nú til? Hvernig fær maður þessa hugmynd? Þetta byrjaði bara á þessum litlu ljóðum sem ég byrjaði að skrifa allt í einum. Fyrst litlir textar
og hérna svo langaði mig til að koma þessu á framfæri, farið þetta yfir á kort í upphafi sem gengur mjög vel. Ertu grafískur hönnur eða eitthvað? Já, ég grafískur hönnur og var að vinna við það en svo auðvitað það sem ég að gera þá nota ég það stöðugt í minni vinnu, grafíska hönnun. Já. Ég heyrði einhvern fugl segja það við mig að þið væri systur þarna, þetta ættamót á Hrafnagili? Herðu, systir mín, hún hérna Guðríður, hún með sælusápur og hún hérna að framleiða alls konar sápur og kerti og ég hanna fyrir hana allt útlitið og svo gerir hún kertin fyrir mig og við erum þarna hlið við hlið. Já, já. En okkur, fólk ruglast ekki þetta okkur, er það? Nei, við erum mjög ólík. Mjög ólík. Nú alveg geysist fólki til að sjá hvað. Ég efa stórlega allt mjög ólíkar vörur, þó ég sé hana fyrir hana útlitið. En segðu mér einmitt kundana, fólki sem að koma, hvað er það að segja við þig? Hvernig viðbröð færðu við þessum kortum og ljóðum? Það er aðalega, og þetta er akkurat fyrir mig. Já. Svona hérna þú, þannig segir kortið eða varan eitthvað sem akkurat sem ég að hugsa en get kannski ekki sagt Já, hver lendir ekki því að vera með tómt kortið fram að sig Já. Og alltaf spinn upp einhvern ægilegan text og hann kemur bara ekki Já, og þá er hann til hjá því Já. Mér finnst alltaf jafn ánægilegt og ég verð alltaf jafn hissa líka Já. En svona, það kýtla með þessi 94 sýnundur, eru þið að kynnast svolítið á sýningunni? Já, aðeins. Já. Aðeins erum við að því og maður myndar þarna sambönd bæði einmitt við kúnana og við aðra sýnendur og það hefur orðið til alls konar samstarf eftir það. Finnurðu fyrir því að sýnendurnir eru ánægðir með sko söluna, er stígandi í svona bara veltu á sýningunni? Já, já. Og það er aldrei, hérna, sýnendur oft að tala að það engin ákveðin dagur sem söluhæstur. Nei. Þetta, það er algjörlega, það engin regla í því. Nei. Og hérna... Varð einhver lægði í söguna, 2008-2009? Nei, þá sprakk allt. Þá var allt vitlaust, þá var svo mikil gróska. Já. Þannig að hérna... Og eftirspurnin. Já, og eftirspurnin, já. Að, sko, þú ert að sækja og svo við höfum náttúrulega bara ákveðið pláss. Þannig að það komast ekki allir að sem vilja. Nei, það er þannig. Já. Og þið ætlaði að halda þið svoleiðis? Já. Veljiði inn sýnendur? Já, við þurfum að velja inn af því að eftirspurnin er svo mikil. Já. Og það er náttúrulega lúksusvandamál. Það er lúksusvandamál. En verður það til þess að fólk hrekst í burtu og svona því sárnar eða kemst ekki inn? Nei, herðir það fólk? Það er bara herðir og fólk hefur samband og spyr af hverju ekki komist inn og það fær bara, það er náttúrulega verið svo svakalega mikið fólki með fatnað og skart sem hefur verið að sækja. Já. Og þá er það bara, hérna, þú veist svarið, fólk hefur fengið nei sem hefur verið með fullkomlega sölu vanlega vöru en að við verðum að fá breytt í sýninguna að hérna og fólk svo verðum bara að kemur það fólki næst og þannig að hérna að þú áttu vona mörgum gestum en ekki já, við, sko það hefur verið þessi 12-15.000 heimsóknir sem við fáum og fólk að koma og upp í alla fjóra dagana okkar Hvernig er það? Getur maður keypt sér armband eða hvað? Já, þú farið armband og hérna kaupir þér armband og kemur og getur svo heimsótt okkur alla fjóra dagana bara með svo einn armbandi, kaupir þeim svo. Kostar þetta eitthvað mikið? Það er frítt fyrir börn yngri en 16 ára, 1000 krónir fyrir fullorðna og 500 fyrir öryrkja og öllir við segja. Já, þetta er alveg þessi stilt í hóf. Þessi stilt í hóf. Þannig að nú fer vikan alveg á fullt hjá okkur, það er lok undirbúningur, handverkshátíðin, Hrafnagili næsta helgi og allir þangað. Allir þangað. Þú lofar góðu veðri. Já, já, já. Við erum, og, já, já, við lofum alltaf góðu veðri og við hlökkum alltaf til að taka móti gestum og sýndum. Glæsilegt, gaman að fá okkur hérna eins og. Takk fyrir. Og við höldum áfram hér í föstudagsþættinum eftir stutta stund.